Edipisyo kan sarong pribadong eskwelahan sa Banwaan, Bao, Camarines Sur, nasulo. Nagpalyar na electrical connection saro sa pigihiling na nagkausa kan insidente sigun sa BFP. Uyan report. Ini ang aktual na pagresponde kan mga bumbero sa nagbungkaras na kasulo sa edifisyo kan sarong pribadong eskwelahan sa Banwaan, Bao, Camarines Sur, pasado alas 2 kasuudmang hapon. Sigun sa security guard na naka-duty ka nasambitan ng oras, sarong putok ang sa iyang nadangog antes magbungkaras ang kalayo. May narinig na lang ako na may parang sumabog ba? Yung parang nahulog na bumbilya. Yun lang po. Tapos punta ako rito kasi akala ko mangga, may nahulog na mangga o kung ano. Tapos pagbalik ko, may nakita kong may umusok doon sa likod. Tulos man na nakaresponde ang kabuhan kan BFP. Alagad aminado ang mga bumbero na naging dipisil ang pagpalsukan kalayo huli sa mahibog na aso. Apwera kaya sa alumni office, kabali man sa nasulo ang record section kung sa inyaon ang haros gabos na dokumento kan eskwelahan. Yung nasa office po is mga toga, mga PE uniforms, and then yung ibang mga files nasa record section. Huli sa sitwasyon, ipigsakat ang kasulo sa second alarm. Dangan dagos ining napalsok, makalis ang labisarong oras. Titingnan natin kung mayroon bang appliances na naiwan na hindi siya na-turn off. So titingnan natin ang possible na sinimulan ng sunog. Kasi tiningnan namin kahapon yung source of ignition dito sa katabi ng pinto. Wala naman kasi yung aircon naka-off naman. Dugang pakan BFP Baaw, compliant sa maninigong rekisitos para sa fire safety ang nasambitan ng eskwelahan. Pigaram pa ang total na danyos na pigwalat kan kasulo. Pupurbaran masubot kan manhamiento kan eskwelahan na ma-recover ang mga files asin dokumento na nakalag sa mga computer na naapektaran kan kasulo. Kaibanan si Jovel Ubiso, Jesse Cruzat, Balitang Bicolandia.